Akkagi iseqsiyen-agi d iseqsiyen yelhan mliḥ. Axaṭer aseqsi-agi zemreɣ ad d-iniɣ belli mačči d yiwen, mačči d sin i t-id-iseqsayen. Aṭas ur tafeḍ merra, merra yiwen, yeɛni, nekkni d inselmen yakk. Tura yella yiwen iferreṭ cwiya, rubbama di kra lfara'iḍ, Rebbi, ncallah, d netta i d-ittehdun lɛibad-ines. Walakin Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ucbiḥ, ulac ayen, yeɛni, i yeǧǧa. Tagi, tamsalt-agi, yeɛni, umi neqqar s taɛrabt l'araq, ama s teqbaylit iruḥ-as yiḍes, neɣ ur yezmir ad yeṭṭes, neɣ ad tafeḍ ad yeṭṭes cwiya, ad d-ikker, neɣ ad d-ikker aṭas iberdan. I wagi, yeɛni, tuɣal ula zeɛma ad s-tsemmiḍ lehlak, ula si l'insomnie, la truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad s-tiniḍ efk-iyi-d ddwa, ad k-d-yefk rubbama, amek i d-tenniḍ, mačči d iḍes. D afsax ad tfesxeḍ, nniɛma-agi n yiḍes d nniɛma, Rebbi asmi d-ihder ɣef yiḍ, yenna-d d nniɛma-agi, yenna-d ukan ad wen-rreɣ iḍ-agi am ass, am ugzal, yeɛni, ad tuɣalem ad s-teqqarem, a Rebbi, efk-iyi-d, yeɛni, iḍ-agi, i wakken medden ad ṭṭsen, i wakken ad steɛfun. Axaṭer lɛebd atan ad yexdem d ass-ines, mbeɛd ilaq ad yesteɛfu cwiya, ilaq cwiya, amek qqaren, lḥeqq i lǧetta-ines, ilaq ad yesteɛfu, ma min naḥya lɛeql, min naḥya, yeɛni, ṛṛuḥ-ines, ilaq ad yesteɛfu. Nekk wacu d-nenṣeḥ wagi? Nenṣeḥ aṭas, yeɛni, wigad iɛeddan. Nnaṣiḥa tamezwarut. Nnaṣiḥa tamezwarut. Ilaq ad yetbeɛ ṭṭuruq, iberdan yella ixeddem Rrasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam uqbel ad yeṭṭes, uqbel ad iruḥ ad yeṭṭes, ad isers iman-is, yeɛni, ɣef wussu, ixeddem kra n ssunan. Nekkni ad d-nini ssunan-agi, ma yella yiwen yettkel ɣef Rebbi, d Rebbi i d-ixelqen lɛebd-agi. Rebbi ad s-d-yefken iḍes-agi i iruḥen. Axaṭer-nni, mahma kant lasbab, mahma nehder-d, rubbama yezmer, maɛlic, ad truḥeḍ ɣer ṭṭbib, ad truḥeḍ ɣer psychologue, ad truḥeḍ ɣer psychiatre, walakin yezwar-it lḥal, ad iɛeddi ṭṭbib. Wagi yelha, bac yelha. Ur kcem ara tderwect, akken i s-qqaren. Beḍḍabt, beḍḍabt. Nekkni axaṭer-nni daymen, ncallah, yeɛni ddwa ad nettak, yebɛed ɣef tigad-agi, justement, n ssḥur, neɣ n leḥruz, neɣ lḥaǧa-agi akk aberkan, nekkni nebɛed. Ad d-nsawi kan layat, laḥadit. Wagi ttsemmin ṭṭebb lbadil. Ṭṭebb lbadil. Lbadil. Hada huwa lbadil. Ur s-neqqar ad truḥu ar wihin, ruḥ, walakin yelha akka, atan iseqsa-yaneɣ-d. Tagi la preuve belli rubbama ur yenfiɛ ara ɣur-k, ruḥ, yelha ad d-yawi kulci. Tamezwarut, lɛulama i d-qqaren, yelha ma iruḥ ad yeṭṭes, ad yetweḍḍa. Ad yetweḍḍa, yeɛni lǧetta-ines ad tetweḍḍa, ad iḥus atan iqerreb ɣer Rebbi. Axaṭer ma yetweḍḍa yiwen, atan cciṭan yebɛed akkinna. Même weswas-ines, lafkar ur yelhan ara, ad ruḥ. Ad yeṭṭes s luḍu. Ad yeṭṭes s luḍu. Tis snat, yelha ma yella yeṭṭes, yexdem ssunna n Ṛṛasul, ma yeṭṭes ɣef uyeffus, yeɛni ɣef lǧiha uyeffus. Ma yella yekker-d akka, ad yuɣal lǧiha uzelmaḍ. Yelha, yeɛni, tagi d ssunna n Ṛṛasul, amek yella ixeddem. Ma iruḥ ad yeṭṭes, yettabaɛ snat-agi. Tis tlata i d-yeqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, uqbel ad teṭṭseḍ, d ayen ad d-iɣer kra n tṣurtin d timecṭaḥ, atan teḥfeḍ-it tukelli, Lixlaṣ, قل هو الله أحد. Ad iɣer قل هو الله أحد. قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, tlata-agi fiha baraka. Iɛum lxir. Iɛum lxir. Ma yerna-d ayat lkursi, atan Rebbi ad t-iḥafeḍ akk. D lḥaǧa meqqraḥen akk. Idan, ilaq ad nferreṭ ssunna n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛṛasul yuḥa. Rebbi i s-d-yuḥan, mačči s uqerruy-is, yeẓra. Tigad-agi ixeddem-it Ṛṛasul, ma iruḥ ad yeṭṭes, ma yessers iman-is deg wussu. Ma yella mazal, yeɛni, yesɛa cwiya, ad iruḥ tura ar dduɛa. Yella yiwen n dduɛa yeqqar-it-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ma tesserseḍ kan iman-ik ad d-tiniḍ, باسمك ربي وضعت جنبي. Serseɣ, yeɛni, lǧetta-inu ɣef lqaɛa s yisem-ik a Rebbi. وبك أرفعه, s yisem-ik ad d-kkreɣ. فإن أمسكت نفسي فارحمها. Bac ad d-tales ṛṛeḥma. فإن أمسكت نفسي فارحمها. Ṛḥem nnefs-inu a Rebbi. Axaṭer ma d-nnes ṛṛeḥma, ad d-tales ssakina ad yeṭṭes. Atan ddwa yelhan mliḥ. وإن أرسلتها فاحفظها بما تحفظ به عبادك الصالحين. Ma yella terriḍ-iyi-d ṛṛuḥ-inu azekka-in ṣṣbeḥ, ḥafeḍ fell-as a Rebbi ɛezza wa ǧall. Idan ṛṛeḥma deg yiḍ, u ad k-iḥafeḍ Rebbi ṣṣbeḥ. Yezmer ad k-yini mazal, yeɛni, merra, merra. Walaw lɛebd imeqqranen, win ur yezmir ad yeḥfeḍ lḥadit, ad yini, cka iɛedda, ad yini bismillah. Bismillah. Barakallahu fikum. Win yebɣa ad yini bismillah. Aql-i serseɣ iman-iw, ncallah. Ttkel fell-ak a Rebbi. Ttkel fell-ak a Rebbi. Très bien. Nekk akka kan ttwaǧah, yakk win yeɣran, win yeɣran, ncallah. Ma yella yettkel-d merra, merra, ad tafeḍ amek i d-nenna zgelli-nni, yettruḥu kadalik yiḍ, ad d-ikker. Yiwen yusa-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesteqsa-t annect-agi. Yenna-as, tɛellem cwiya kra n ṣṣifat n Ṛebbi ɛezza wa ǧall. Ṣṣifat-nni, Ṛebb ssamawat, Ṛebbi d-ixelqen, Ṛebb lɛerc lɛaḍim. Ini-d tigad-agi kan, ncallah, bi idnillah, ara k-d-yuɣal iḍes. Dduɛa meqqer mliḥ, walakin ma tenniḍ tigad-agi yelha-d. Atan yiwen, matalan, لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار. Ad d-tḍekkreḍ ṣṣifat. Kan ad nḥellel mliḥ acu ad naf. Ṣṣifat n Ṛebbi ɛezza wa ǧall. Donc, ma yella d Lɣeffar, ma d Lqehhar, kada, donc d netta ad k-d-yawin ayen ixuṣṣen. Tzemreḍ kadalik ad tedɛuḍ Ṛebbi ad ikkes akkin cciṭan. Ad d-tiniḍ: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Ad d-tiniḍ: "أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشره ومن همزات الشياطين وأن يحضرون." Acu-t wagi? D dduɛa, win ur yessinen ara ad d-yini: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم." Imɣaren, timɣarin. Win yessnen ad d-yernu همزات الشياطين وأن يحضرون, Ṛebbi, uɣaleɣ-d ɣur-k, sebɛed lafkar-agi i d-ittasen, sruḥuyent iḍes. Waṭas i ixedmen annect-agi, ddwa-agi, yak akka, lḥemdullah, ufan ar ɣur-s. Ufan ar ɣur-s, axaṭer d lḥaǧa i d-yenna Ṛebbi, mačči d lḥaǧa n ṣṣur-nneɣ, nekkni d amlan, nettmal i wiyaḍ. Ncallah ad d-yaf, ncallah, ila. Ila sswal kan akka t-id-xeṭfeɣ deg ubrid. Aytmaten aṭas, xerṣum arrac imecṭaḥ, llufanat akkit, gganen ttduqqusen. Ad kkren ad idduqqes. Swaswa, wallah, ar tagi ar Gganen ad dduqqes akka tura, yeɛni llufanat, yeɛni ḥtta imeqqranen, iwessaren-agi yettlḥaq-iten. Ad ikker, balak ad yargu yir targit, ad yergagi uzma ad ikemmel. Swaswa. Illa, illa di tcerɛit amek illa. Illa, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, illa qqar-d: "أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما يجد ويحاذر." Ad iɣer ɣef llufan-agi kra n umeslay n Ṛebbi ɛezza wa jall. Ad idker ṣṣifat d id-nenna fell-as, i wakken Ṛebbi ɛezza wa jall ad yeṭṭes. Waṭas i d-ittasen akka ula d lǧiran, merra, merra, ad d-yawi mmi-s akken atan ur d-yusi ara iḍes. Ur yettduqqus-d. I kada, Ifwa nefka-yas kra n wigad-agi d-nenna akka, ladɛiya-agi, surat Lixlaṣ-agi, teɣriḍ-as fell-as akka ɣef uqerruy-is, ad tas afus-ik akka ar ɣur-s ɣef unyir-is kada, ad d-ɣreɣ kra n layat, wa d-iniɣ: "أعوذ بالله من الشيطان الرجيم", bi'idni Llah ad yuɣal s-ikkes, ncallah, ad s-iɛeddi, yiwen ur ilaq ad yettqelliq, axaṭer timsalin-agi kulli ttruḥunt s cwiya n lweqt, ur ilaq ara yiwen ad s-yini ass-agi atan truḥ, maɛlic, rnu dawem, ɣef wacu lɛulama qqaren-d ad tettekleḍ ɣef Ṛebbi, ad tdawmeḍ cwiya fell-as, u ad txedmeḍ akken d-nenna kulli. Mais une fois, deux fois, tlata, rebɛa, ad iruḥ bi'idni Llah, ncallah. Tagi, Ccix Ɛebderreḥman, bac kan ad tt-id-tesqerbeḍ mliḥ, meḥsub ur dduqs-agi, izmer yiwen ad